Bano magana pointing out, point ka·emo, iane ingipa gita manderangna talachina Polara aganenga. Unigimin skiona, jekon ia skie setgiparangni gimin mikrakataha, Timotiara saksa dilgipa ong·emina, iako manderangna uiatna gita nangenga, explain ka·na gita nangenga, pass ka·na gita, on·atna gita nangenga. Indiba maidake dike daken? Maikai uara iako chisokna man·genchim, da·o iano agangipa kattarangko on·titi anga niatna gita nangnikenga. Da·o saobindeni agana, ia mikrakataniko mondolina mesoke agane on·anio. Jensalo an·ching dilgiparang gita, an·ching mikrakatenga, agane on·enga, ma·siatna jotton ka·enga. Ia agane on·anio, dilgiparangni mingsa kamara, dilgiparang ong·emna an·chingni mingsa kamara, bebeko an·tangni janggi tanganichi mesokanian ong·a. Sound doctrine-ko an·ching aganengode, sound doctrine-ara maidake an·chingko dingtangatenga? An·chingni janggi tanganichiba mesokna nanggen. Apsan daken skie setanirangni gimin aganengode, ua skie setanirangni gimin agananirangko mikrakora maidake dakachim, uarangko an·chingba mesokna gita nanggen. Unigimin mingsara an·chingni janggi tanganirangchin an·chingara mesokgiparang ong·a. Da·o iako dakna, da·o Timotiara skie on·na mikrakatna gitara, iano minggniko Polara janapengachim, ua skanggipa biandeni aganengachim, Timotiara bebe ra·ani bebechi. Timotiara bebe ra·ani bebechi, English-ode agana, truth of the faith. Ia Timotiara truth of the faith-chi, biara dal·atako man·gipa ong·a, inemina Sastro agana. Truth of the faith. Dambeonin bini ambitang, bini ma·gipa uni ja·manode Paulchi, biara ia truth of the faith. Bebe ra·ani bebechi biara dal·atako man·aha. Ia bebechi biara dal·atako man·aha, skie on·ako biara man·aha. Imina an·ching Sastrorangko nigenchimode dambeonin bini pagipa Greek mande ong·genchimoba, bini ambitang, bini ma·gipan, bina Sastrorangko bebeko skie on·aha. Imin Timotiara maiko dakchengna nangachim biara, iako truth of the faith inggipako, bebe ra·ani bebechi, iachi biara skangani dambeonin, biara dal·atako man·aha, aro an·chingara an·tangtangko uano dal·roroatna gitaba nanga. Dal·atako man·nasan nangaija, dal·roronaba nanga. Da·alo an·ching bilsi briaini gimin dal·roroengade ong·ja. Mande bilsi brieba dal·rorogija ong·na man·aia. Ini mingsa saoba agana, some people are getting old, they are not growing old. Mitam manderangde briroroengana da·alade dal·rorojaengana apsanen dongaenga. Mamung dingtanganin dongja. Imin Timotiara, ia truth of the faith, bebe ra·ani bebechi, bera dal·atakoba man·aha, indiba uanoba dal·rorokuenga bera, dal·rorona gitaba bera nangenga. Imin an·ching bilsi briaini gimin dal·roroengade ong·ja. Saksa budepa donga. Chon·onin bera skul re·na sikpa indiba kanggalnan dakpile kanggal ong·a, bilongen kanggal. Dedrangrang dal·piljok unoba chol man·ja, su·drangrang man·piljok unoba man·ja, ja·manosa chol man·a, unode bera bilsi 95 ong·pilaha. Unosa gol·dikchanemna skul re·angahana. Unara skulchi re·angora skanggipa salon teacher-ara aganahana. Na·songni bimungko aganbo, aro mai kamko ambin dal·o ka·gen uko aganbo inemna sing·a. Uno bian chadengga gale budepasa agana man·a. Angni bimungko Johnny minga, aro ambin dal·ode anga doktor ka·gen aganskana. Anga bebe ra·a skie ra·ani nokon an·ching dontongna nangja. An·ching dontongna gita nangja. Da·o ia mande, da·ode Timotiara maini skie on·a man·gen, maini explain ka·e on·a man·gen, bia an·tang dal·rorochengna nanggen. Dal·roroakoba man·aha, maina dambeoni bia iako skie ra·aha ia truth of the faith-o, aro uano bia an·tangan dal·rorona gita nangenga. Indiba truth of the faith-san ong·aija, aro uano aganengachim, aro truth of the good teaching ine agana. Ge·sara bebe ra·ani, ge·sara good teaching inggipa donga. Sound doctrine inggiparang donga. Uchiba teaching inggipa kattako an·ching alduako man·ani gimin agana. Alduakoba man·a aro alduako man·a nanggen. Na ia truth of the faith aro truth of the good teaching. Iachi dal·atako aro alduako man·aode, English aro nourish ka·ako man·a ine agana. Unode, an·chingara mairaka bilakgipa ong·gen. Aro jensalo an·ching ianike bilakatako man·a, an·chingara sakgipanrangna iarangni gimin explain ka·e, agane, talate on·na gita man·gen. Unigimin Timothyni gimin minggniko aganengachim na·ara, ia truth of the faith. Jekon nang·ni ambioni atchio, na·a ambioniko ma·gipaoniko aro angonikoba man·aha. Biara uno dal·rorosa dongja, dal·rorochina. Aro gnigipaora, truth of the good teaching. The good teaching ba, teaching. Angni paper-oba anga tango an·chite aganenga. An·ching watatarang, apostolic teaching ingipa donga. Watatarangni skiani. Da·o watatarangni skiani ingipao, bisongara ua kerygma ingipa donga, aro didache ingipa donga. Kerygma ingipade proclamation, Kristoni nama kattako aganprakani, didache ingipade teaching. Aro ia didache ingipade Kristoni skianirangko man·gope skiani. Kristian ong·a an·chingara maidakgipa manderang ong·na nanga, iara man·gope skiani. Unigimin sound doctrine ingipa maidaka inode ua dakgipanchim. Man·gope Kristoni skianirangko an·ching manderangna skie on·ani. Aro an·ching program-rangde ong·ade ong·ata basakobade indiba, maiba dake mondolini gita basakoba ia man·gope skianirang basakobara dongjagita daka. Dongjengani dongjengani. Ia man·gopgipa systematic ong·gipa man·gope skie on·anirang basakoba maiba dake dongjagita basakoba ong·anga. Unigimin ia skiani. Anga jensalo padot ong·paha, aro angade ikode mamung saloba angade ka·takode kraibe nikja, angko mung sing·na angade kratcha·a. Indiba anga chanchiengachim, somoi on·bo, angni jikgipa, aro dedrang aro ripengrangan angkora beng·a beng·aigen ine angna somoi on·bo inora, angni jikgipaba, angade ra·nabe, na·ade kaman dakchakjo, nang·ni kam gipin donga ine ingen ine chanchiachim inora jikgipara. Na, chinga somoi ra·aha inora. De, term 1-o bilsi 2 ong·ode ka·bora, maiba haida na Isol nang·chi maikoba kam ka·na am·engakon, ine aganjok. Ani man·a gangskajok. Indiba chanchikengachim ripengrangde dongpenga, angni namgipa ripengrang, jean angko counsel ka·gen. Inora, ra·bo term 1-sanba, ine na. Indiba anga chanchia anga maikobade skie ra·aha mongsongbate, aro maikobade anga dakchakna gita man·gen ine anga chanchia. Da uno angni skanggipa padot ong·emina dakchengna nanggipara COVID ong·emina mitam kamkode ka·na man·jajok. Indiba skanggipa dakna nanggipara mondoli songna nanggipara pamongko anga grongna counsel ka·na gita man·aha. Uno pamongko dingtangmancha grongmitingo pamongko sing·a, pamong, nang·ni namnikbatgipa kamara mai ine anga sing·a. Uno bia agana Bible study dakna namnika ine sing·a aganaha. Uno anga aganengachim pamong namjok. Indiba Bible study-o baita sak manderang re·baa ine anga sing·aha. Uno bia agana sak 120-rang re·baa. Baita sak manderang donga mondoliode 300 bata ia nike. Indiba anga agana jeba ong·bo, skiaibo. Sak 10-ba re·babo, sak 15-ba re·babo, ia Bristibarni Bible study-koba dakaibo. Ade pamongrangkoba mol·molatna sikenga iano. Dakaibo. Iarangara core-rang ong·gen. An·chingni mongsonggipa manderang ong·gen. Angni ripeng ba jonggipani agano namgen. Rongkon songgitani pamong, Emmanuel, anga biko grongna re·anga. Pamongrangni gunrangko titi basakba nina ine mina, unora bini mingsa namgipa gunara Bible study-ko gisik nange dakdila. Uno anga biko sing·aha, na·song basakoni a·bachengenga, ia bilsi a·bachengonga anga, unora bia agana, January-oni a·bachengengjok ine agana. Bible study a·bachengna am·engahana. Aro bia agana chingade New Testament-de almost finish ine agana. Bachotjok chingade New Testament-de Bible study daka ine agana. Uni ja·mano ukode angade mongsongbate una bate uni ja·mano bini aganko namnikjok bia agana. Chingni Bible study dakchengo me·chikma saksa re·baa. Bible bada, angaba changja, Bible-ko u·ija. Indiba dakpile absent ong·gija re·baa. Da·ode, ua me·chikmara sastroko u·ijok, bini skio manderang nawang dakpilejok, uaniko nike ma·sie ra·enga. Eman teaching, skie ra·anirang, alduanirang, nourish ka·anirang. Eman Paul-ara Timothy-na aganengachim, mani skie on·gen. An·ching skie on·ade, biara ia truth of the faith-oba dal·rorona nanga, aro truth of the good teaching ingipa an·tangko alduna, nourish ka·na nangani gimin aganengachim. Da·o a·gilsako mingsinggipa dilgiparangni gimin an·ching sandie niode. Ia dilgipa, pangnan dilgiparangni ja·gamkode donangaigen. Da·aloba anga an·tangba angni ka·rimskarangoniko nika nikjade an·chingde ine inabe. An·chingni mondolirangoba dingtang dingtang ga·sugipa dilgiparang dongaia, ninasa nangaia. Skango chinga 2001-rangonide angming Reverend Alpha Sengma chinga, unode pamongrangba skie dake skigiparang bilongen komia. Chinga bilongen cover ka·a, dakpile program-o skia, apsan. Dode skie dimasan ong·ja, anga an·tangni skiarangko angade biko nimina badiaba namen taridapaha. Unigimin angade bebera ka·rimskarangonikoba an·ching skie nimina skie ra·na gita man·a. Uni ja·mano Isolni ka·sachakanichi anga jensalo Wadanangona re·baaha, unora angade pamongde ong·ja, indiba Wadanango nok bara ra·e dongora pamong sakgni ning·o angade dongna man·aha. Mondolio bak ra·aha, Reverend Donseng aro Reverend Peter Jos. Da·ode uamangoniko angni ja·a manggipa skie ra·anira, indakpile sastroko bisong skianio, sastroko expose ka·na gita indakpile bimchipako nikpataijok angade. Noba angade mikkango taijok, turning point sa. Ian angade bebera·a an·ching gimikan skie ra·na gita an·ching cholrangkode watgalna nangja. Ian da·ode, mingsinggipa dilgiparangni gimin an·ching niode, bisongara pangnan ia personal development-gipa donga. Personal ode an·tangko, development ode tariani. Aro sandigiparang agana bisong 30% somoiko salantion an·tangtangko tarina somoiko ra·a. Unigimin dilgipakode kanta 24-on rima man·aigen ine agana. Beben iano dongmitingode an·ching gimikan busy ong·enga. Indiba salantiona maidake somoiko re·atenga, unon dilgiparangkode rima man·aigen ine agana. Na uno an·tangko tariani dongjaode, mamung personal development dongjaode, an·ching dilnade man·aigen, indiba anga bebera·a tik ong·ede, an·ching manderangko dilna gitade man·jawa. An·chingni aterangan ruarangan matchongmotjawa. An·tangtangko tarijaode, biljaode, an·ching jedakeba an·ching bilakede, an·ching manderangko tarina gita man·jawa. Unigimin iano Timotiara iarangko skie on·ade, an·tangan ia truth of the faith-o dal·rorona nanggen. Aro truth of the good teaching ia skianirango, ia an·tangtangan an·tangko alduchengna nanggen. Alduchengna nanggen, fit ka·na gita nanggen. Angni depante Demichim. Anga ong·katnasan nangaia salantian, ian cha·ani salon changtam changbri cha·ani ra·na nanga. Anga ong·katbamtong ra·angjoana, indiba maiba dake ka·tongan bi·sarangde man·jachakna. Node ra·angtelaigenok. Cha·anide ra·angtelaigen bisongna. Dal·a bisongde da·ode, pante nomol sokengjok. Ane ong·ba ma·gipa pagiparangde bi·san ong·aia bisongara. Ian cha·ani ra·anggen. Indiba ia chips cha·tingtinge, ia maiba cha·anirangko cha·tingtingemina, jensalo anga ritako cha·bo, inode cha·nan gongja ka·o nanga. Basakobade an·chingba junk food-rangko cha·tingtingemina, namgipa cha·anirangko cha·na somoian dongpilja. Tik ong·gipa cha·anirangko cha·na basakobade somoi dongja, uni ja·manode kattara maiko agangenok, busy ong·a ine dakenok. Busy ong·a ine mina. Unigimin teaching-ko bera, teaching-oba aro ian dake bebeko skiani bera an·tangko alduchengna, dal·atna aro uan dake alduani gimin aganengachim. Jensalo ian dake ong·aha, uni ja·mano biara iarangni gimin manderangna skie on·a man·gen. Anga na·simangna aganengachim. Unigimin skie on·anio, mesoke on·anio, ua skie on·gipani janggi tanganiara bilongen nangchongmotgipa ong·a. Indake an·ching an·tangtangan agane on·ode, an·chingko nikaninchin, uamang anga bebera·a an·ching uniko bang·en skie ra·na gita man·gen. Uni ja·manosa an·ching ian dake manderangna iarangko agane on·a, skie on·a, mesoke on·na gita an·chingara man·gen. Uano pangchakesa Polara Timotina iako skie on·na gita aganengachim. Na·a an·tangko dal·atchengbo, na·a an·tangko alduchengbo, uni ja·mano na·a iarangko manderangna uiatbo, explain ka·bo, talatbo, ine mina aganaha. To ini result-ara mai? To ini result-ara ine mina agana. Iani result-ara indake ong·aha. Da·ode, indake ong·ahade na·a Kristo Jisuni nama dangdike on·gipa, ine mina agana. Kristo Jisuni nama dangdike on·gipa ong·gen. Dangdike on·gipa Kristo Jisuni good minister of Christ Jesus ine mina agana. Good minister. An·chingba minister-rang, MLA-rang kam ka·jaode, aganode namnikane. An·ching ode spiritualize ka·e niarakna mahai, pamongrang. Na·a an·tang minister ong·ode, nang·ni songni development-ara mairokom? Spiritual development-rangara. Teaching-kora maiba dake ramarang, jal·angrangni donata dakode, ong·ja. An·chingni development manchara mairokom? Minister gita nang·ni dangdikaniora mairokom? An·ching minister-rangko agana kamman ka·ja, MLA-rang kam ka·ja ine mina. Hai, da·ode ua minister MLA-rangko donchengna. An·chingba minister-rang dangdike on·giparang gita an·chingni area development-ara mairokom? Mairokom an·chingni development-rangara ong·enga? Sastro an·chingkode member ong·china ong·ja, minister-rang ong·china okama. A·gilsakni gitade MLA ong·e dongna sikja, minister ong·na sika. An·chingkode minister ong·china okamenga, minister dangdike on·china gita okamenga, Isolna dangdike on·china. Isolna dangdike on·giparangko dangdike on·china okamenga. Saoba indingiba agana, an·chingkode audience ong·china okamjaenga, an·chingkode army-rang ong·china okamenga. Andalgipa bilrang baksa, diabolni sa·grerang baksa dakgriknade, an·chingni bilchi man·jawa. An·ching army-rang gita ong·na okamenga. Unigimin an·chingko playground-ona kal·e rona okamjaenga. Arak biting attamo kal·e rona ine ong·jaengana. Army-rang gita an·chingko okamenga. Basakoba an·ching ia audience-rang army-rangni dengtanganiko, robol kal·a, cricket kal·ako nibo. Sani betbeta bata. Audience-rangni aganasa bata dakamo. Indake tingatna nangachim, indakesa dokatna nangachim, audience-sa bata. Basakobade an·chingba mondolioba audience-rang, betbet audience-rang. An·chingkode army-rang ong·china gita okamenga. Amen, minister-rang ong·china gita, army-rang ong·china gita, minister-rang gita, minister ong·china okamenga. Unigimin jensalo an·ching an·tangtangkon dal·atani ja·mano, an·tangtangko nourish ka·ani ja·mano, an·tangtangko develop ka·ani ja·mano, an·ching iarangna manderangko mikrakatode, an·chingara Kristoni namgipa minister-rang ong·gen. Unigimin angade chanchia an·chingode namgipa minister aro namgijagipa minister-rangsa dongaia nokode. Kam ka·gipa minister, kam ka·gijagipa minister-de ong·aigen. Kam ka·gipa minister, kam ka·gijagipa minister-rangsan ong·aigenok. Unigimin anga chanchienga an·ching an·tangtangkoba titi nipila gita angara maitokgipa minister ong·enga. Angara maitokgipa dangdikgipa ong·enga. Ia MLA-rangni gimin, minister-rangni gimin aganoba, jensalo uko agana, rang·sile iarangko an·chingko gisik ra·china, angara maitokgipa minister ong·enga. Unigimin an·chingkoba gisik ra·atgipa ong·china, angara maidakgipa minister, aro maidakgipa development-ko ra·baenga. Saoba indine agana, church building is not church building. Church building is not church building. Mondoliko rika inode giljako rika mangmang ong·ja. Riknaba nanga, an·ching rikaba riktokna nanga. Basakobade rika cho·anina indakpile gisik nanga. An·ching manderangko rikna somoi dongpilja. Anga jensalo Rongkona pamong re·angaha, tangkaba dongjachim, golmalba ong·osa anga re·angajokona. Uno anga kana gimin chinga dakgrikao somoi maina tangka paisa dongjai, golmal ong·a, kaji ong·a, manderang gilja i·baja. Uno ka·sin ka·sin skina a·bachengaha, manderang re·baa, tangkarangba bang·baaha. Uno anga aganengachim, an·ching ge·sa nama niamko tariagen, guide gita. An·chingko tangkachin, somoichin rim·a man·aigen. Mondolikoba, mandekoba. Agantaina ne. Somoiko jakkalachim, mande aro tangkachin an·chingkode rim·a man·aigen. Uni gimin mondolini gita an·ching maidake tangkako jakkalgen an·ching da·ode tariagen. Ge·sara mission, ministry aro maintenance ine chinga donaha. Mission, ministry, mission gipade bebe ra·gijagiparangna chingni kam ka·ani, ministry gipade bebe ra·giparangko tariani, aro maintenance gipade rika cho·ani, gari ra·ani, jeba gilja nok rika gimikko. Anga aganachim gong 10-chin. Gong 10-ko an·ching mission-na gong 7 jakkalode an·chingde mission center ong·aijok. Gong 7-ko an·ching ministry-na jakkalode ministry center ong·aijok. Gong 7-ko an·ching maintenance-na jakkalode an·chingde maintenance center ong·aijok. Balance ong·chengjok. Balance ong·gijagipa mondoli mangmasa saljoa. Anga agana nangjawajok, iako dilgiparang gita an·ching ma·sina nanggen. Aro iano chinga a·bachengaha, da·alona kingking. Gilja nokrangkoba chinga tangkako gilna nangjaha manderangko. Re·e re·e mina gilnaba nangja. Fundraise ka·simsiba, iana Thanksgiving-ba dongja. Mamungko dakgapna nangja. Unigimin iako agana gimik mondolian dike dakna man·gen dike miksongja indiba angara, angni miksonganide. An·ching manderangko bilakatode, angade bebe ra·a, manderangni na·tokni ku·sikon, na·tokni nokningon tangkade donga. Unigimin chingni giljao slogan mingsa dongachim. An·ching manderangoniko tangkako rikode, tangkakoba man·jawa, mandekoba ka·tongba man·jawa inena. Unigimin chinga slogan-ko donaha, an·ching manderangni ka·tongko man·ode, tangkade re·bagen. Aro Isol anga bebe ra·a chingna patiaha. Chinga manderangni ka·tongko rikna jotton ka·a, manderangna dangdikna jotton ka·a, aro manderang on·chongmotaha, inena an·tangde agana ska. Mondoliko rikanide, mondoliko rikani, church building is not church building. Kali gilja nok mangmangko, bimang mangmangko rikani ong·ja. An·ching manderangko rikanina somoirangko jakkalna nanggen. Manderang bilakode anga bebe ra·a dal·dalgipa kamrangkoba an·ching chu·sokatna gita man·gen. Unigimin minggniko anga skanggipa angni chanchiatani mijalara mikrakbo, gnigipara mondolina aganbo. Ian bakba skie skatani giminsa ong·ja, saonanggipa doctrine-rangni gimin. An·chingara mondolirangna, an·chingara agana gita nangenga. Aro jensalo an·ching an·tangtangkon dal·atgen, jensalo an·ching an·tangtangkon nourish ka·emna iarangni gimin skie on·gen, manderangba ra·chakna man·gen, aro indakgiparangkora, indakgiparangara good minister ine agana, Kristoni namgipa sipairang ong·gen. Kristoni namgipa sipairang ong·gen. Anga iano dal·e donna sikenga. Anga dongkuengachim, indiba agre point-ko anga bang·atna sikenga. Knalo anga minggniko anga ta·rake agangen. Iamin somaina skang anga matchotna sikenga. Maina angnaba somaina skang on·ahani gimin anga matchotna sikenga. Indiba minggniko anga na·simangko ma·siate re·angna sikenga. Skanggipa mijalo anga na·simangna mongsongbate anga mikrakchina gita, skichakani gimin mikrakchina gita aganaha. Iamin dilgiparang gita mondoli gita an·chingara maikai ian dakgiparangna mikraksona man·gen, ba mikrakna gita an·chingara maiko dakna man·gen? Gnigipaora da·alara mondolina aganbo ine agana. Na·ara ian dake iarangko mondolina agane on·a. Jisuni namgipa minister ong·na iarangko agane on·na gita mai mancharangko dakchengna gita nangenga? Aro bano namgipa, ba ong·jaode minggipana na·ara Kristoni mai dakgipa minister ong·enga. Kristoni na·ara mai dakgipa minister ong·enga. Knatimanina mitelbea, Isol na·simangna patichina. Ia somoio anga Isolo bi·e matchotatna nangnikenga. An·chingni vice padotna anga somoiko on·atgen, mingsa anga angni ki·tapko 2020 December-o mingsa ki·tapko ong·katataha. Salpalachi Songbeani ingipako, maikai sakgiparangna janggi tangna nanga ingipani gimin anga seaha. Aro iara angni idea-ba ong·ja. Ge·sa leadership donko chinga training donga, uko sena aganani gimin anga uko seaha. Iamin anga padotna somoiko on·gen, ine gitcham ki·tapsa, indakgipa saoba ra·na sikode, ine bi·na anga somoiko on·gen, bia bi·atna sikode, Isolo bi·na, ia matchot.